Pathen thangvahna man lang, tuni hi Christmas nikho loupi tah hin, eiho tah a kipa a mang thei lou aumin, amahon min kut pou hitin, hijongle Pathen phat pha hi kipa tah a iman thei Pathen ithangvah ding u ahi. Tu jingkah a ithupi ding Emmanuel, Pathen in eiumpi uve, ti mama in isei ding u ahin. Tu chunga, tu kuma, tunia ithupi u hi Christmas ahi. Isaiah bung 7 chang 14. Hichea chu Pakai ama mong mong in melchihna khat nahin peh diu ahi. Veta, nungah khat agajin chapa khat ahin ding ahi, ama chu amin Emmanuel ti ahi. Emmanuel kiti Pathen in eiumpi uve, tina i Hebrew pao ahi, tina seidoh tauve ahi. Janhi in alhangpi in Pathen eiumpi lou hile, nungah chu hung gai a cha hin lou ding ahi. Hiche numei agai numei, nungah khat dinga, khopi khat na dinga, gamsunga dinga, nungah laitah a, jol gai. Ahilouleh ji umlou a, oi a, nao pu a, mi lah a, ama lele ding hi jachat um tah ahi, ti sei uvin. Pakai Jesu Christan thil kidang abol lhunna hin, nungah thengtah ana hon a, Pathen thilbol thei thahatna Mary, naosen ana von Jesu chu Pathen eivil nau, eiumpi nau melchihna ahi, Isaiah themgao koma ana sei lhun ahi, ti chu ana sei ahi. Pakai Jesu phung hi ve leu hen. Matthew le Doctor Luke in amani hin ani ni lhon asei. Jesu Christa pi kum chan hi i vet ngai la phunggui. Tui ka hin, themkhat ka ve leu hen. Matthew hin Pakai Jesu aphunggui dan ahung pen doh le, a genealogy in sut dan ahi le, ahile, Abraham a ahin pan in ahi. Abraham a ahin pan in, Joseph, Jesu Christa ahin chai in ahi. Pen dol khang tui che dol chu aman apan pan ahin sim in. Doctor Luke lekha sung koi ve na ahile, aman Jesu Christa ahin pan in, Adam a ahin chai in ahi. Khang alah lhon dan chu kibang lou ahin. Ahinla athusim pa chu amani a, akitoh lou na le, asim dan pa chu isei got ahipoi. Tunia Pathen in eiumpi dan ho. Bible a i vet na le, khang hung che le khang gui thusim a, a genealogy a pa, pa gui gui a hung che, hung che a, Pathen a mite vil jing dan ho asei doh nom in ahi. Hia chu ve leu Matthew a, Abraham a pan in, Luke in Adam a, hiti chun amani a pat dan a kichaina kibang lou ahi. Matthew bung 1 chang 1 chang 2 ve na ahile, Abraham chapa, David chapa, Jesu Christa khanggui thu, thubu. Abraham in Isaac ahingin, Isaac in Jacob ahingin, Jacob in Judah te asopite ahingin, ati ahi. Banei chan ahin seiyin, hiti chun aman, aman ahingin, aman ahingin, tin. Chang 16, 17 vet kit na ahile. Chang 10 le Jacob in Mariam a inneipu Joseph ahingin, hichea Mariam sunga chu Christa kiti Jesu chu peng ahi. Chang 17 na. Hichun khang 10, khang agomin Abraham a pat David geiyin khang 14 ahi. David a pat Babylon gam a atolmang gei chun khang 14, chule Babylon gam a atolmang uva pat Christa pen gei hi khang 14 ahi, ati ahi. Tuna hiche a khang a 14, 14, 14 pa chu ahipoi, isei doh lou pen tah ahi. Hiche Pakai Pathen in ana kitepna, Genesis bung 3 chang 15 a, numeinu sun nangma luchang a isuhchip ding ahi, atia Pathen thupeh. Pakai lunghan in achunga akitepna thupeh pa hi tuna isei doh nom ahi. Hiche chu ipi tina ham itile, Pathen amite avil jing e tina ahi, ti chu ina sei tauve ahi. Pam langa chu mai ahung lut ding ho. A ko lut ta diu. Kasei chen sei le na um te leng, ahe um ding, ahai mi um ding ta. Ahin tua kasei doh nom pen hi, Pakai Jesu Christa khanggui. Pathen in Adam le Evi koma, Evi koma ana kitepna, Eden hon a Adam le Evi nodoh ding kon a chun, Pakai kona thu ngailou, sei ngailou nei lhon tai, nehing kiti theiga nei lhon, chonsetna la lhon ta, chonsetna la lhon phat in, Pathen toh, hiche chonset umkhom thei talou jeh chun amani hi, Pakai Pathen in Eden hon a kona soldoh ding ahitan, asoldoh kona vailhah na chu, tunia kipat a nangni gul toh nangni kikah kitouna kakoi ahitai. Hia chu hiche numeinu chu nangma lusuh chip ding ahi, nangman ama khut a jumbol nachuh ding, natup ding ahi ati. Hitobang ma chu Pathen thilgon pa, hiche gul lusuh chip ding a chun, Pakai thilgon pa chu numeinu koma ana kitepna guilhun na chu iseidoh nom ahi. Jan a lhangpi khat kasei in, tu jingkah vel a iseidoh nom hi, Pathen in ana kitepna sumil lou pa ahi. Pathen in akitepna um jing pa ahi. Pathen in amite le tonsot a kisung ding Pathen, athuseina kipal lou, aseina nung gel talou a, don lou a koi jing Pathen hilou, asei jouse pa neicha hin bol jing Pathen, sumil lou Pathen, amite umpi jing Pathen ahi ti iseidoh nom ahi. Hichun Matthew in asei hin, Abraham a kipat in Jesu Christa khang in sun in, Abraham a kipat in sun in, Abraham a kipat David gei khang 14 ahi, David a kipat a Babylon soh a tan gei chu khang 14 ahi, Babylon soh a kona tan a kona Jesu Christa hung pen khang 14 ahi ati. Doctor nu in vang, o Adam masa chu chonset ahin, Adam nukha pa Jesu Christa ahi dan ahin seidoh kit in. Hijeh chun Pathen in Adam le Evi ana sem doh kipat a amite avilna hi tu jingkah iseidoh nom ahi. Ve leu hen tu jingkah in. Matthew a isim tauvin atamjo hetthei nom in, Pathen akitepna sumil lou, phaimil lou Pathen ahi, ti chu ana seidoh tauvin ahi. Ipi ti ahin geldoh am? Genesis bung 6 chang 15 le chang, Genesis bung 6na hi gave leu hen. Hichea hin, ipi thil ana um am Genesis bung 6na hin. Bung 6na chang 5 chang 6na chun, chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna pun jal a, chule anikho pa lunggel le lungphun u agitlou jeng u hi amudoh tan ahi. Mihemte chonsetna lhah kipat in, Pathen in Eden hon anodoh tan, Eden hon a pat asolmang tan ahile, mihem hi apung, apung tauvin. Ahinla leiset chunga mihem gitlouna pun jal a, chonsetna khabeng bung jeng tan. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah kisih tai. Ijeh inem itile, hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Pathen in ama khutsem mihem pa hi, aman athilsem chunga vaikho ding le thunei ding le vekol dinga, hiche stewardship ngahtup ding, chingtup dinga Pathen in anganse pa hi akikoi nom a umlou phat in, nodoh nom tan, chonset akhabeng bung jeng tan, chonset alo ding tan, Pakai mihem akisih tai, Pathen mihem akisih tai. Aban chu isim susa le chun pa, leiset le sunga um le hing kasem jouse, mihem kasem kakisih behseh tan, abona kasumang ding ahitai. Abona sumang ding agol lai hin, o Pakai, akitepna hin geldoh tan ahi. Numeinu, nangma sun hiche gul lu suhchip ding ahi. Pathen akitepna joulou, sumil lou pan hin geldoh kit in. Ahin ven, ahin ven ahile, achang achaina langa chun, chuti ahijeh chun Pakai in keima leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichengpi hi kana semdoh hi kakisih lheh tai ti. Ahi, Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um naije ti chu. Hijeh chun Noah chu Pathen toh kilhakang lou hel a ana kilhon khom jinge. Pathen ahin la, mi tamtah sunga lunga kisih a Pathen thil sanga suhman le agol lai hin, o, ahin geldoh kit tan. Mihemte la ahin ven koi tabang hi, ama toh kivop khom a, ama toh ana um jing jeng um nam, ti ven a le Noah, Pakai lunghol khat. Pathen toh kivop nom mi khat ana mudoh kit tai. Hiche phat chun Noah koma lunggel jouse aseipeh in, Noah, van le leiset pumpi abona twi a kasuhmang ding. Twipi kaletsah ding abona twi a hi katha ngam ding ahitai. Nang le na insung mite nasochat ding kong khat kisui. Pathen thupeh in Noah in kong ana suijin. Miho jouse twi sang le ana thi ngam tan. Noah le achate, achanute, mi thum toh ana sohcha uvin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Kidang tah e Pathen in. O Noah, twi sang le chu mihem jouse ana soh, Noah te hinkho chu ana thi ngam hitale. Ipi ti tadem. Pakai in athilgon pa guilhung nadem. Ahilouleh Pathen in kitepna guilhung nadem. Pathen in thusei hi ageldoh. Ana haimil kate ti le. Pathen in ahaimil poi, ahin geldoh kit e. Twi sang a mi jouse thagam le suhchim in thilsem a got phat in. Noah seipeh, Noah, mi jouse abona katha. Thi ngam twi a katha ngam ding ahitai ti sei tan. Nang le na insung mite, gahiu namkim a chikhai thei ding khat khat nasochat thei ding. Kong adung apai hi ti sui lang, 30, 90 nasui ding, ahilouleh feet 300 nasansah ding, 150 hi ding, hitobang lentah nasui ding, atan tan nasem ding, ganchate jong akhop khop a nakoi ding, abonchauva tan nalungthim u ahi, nasochat thei ding, Pakai thupeh nanei in ahi. Hijeh chun vannoi mihem jouse twi sang le ana thi ngam vang Noah te ana sohchan ahi. Pathen thilgon hi kidang tah e ti chu imu uvin ahi. Phat ahung che in ahile, ven tunin Pakai in amite dinga kitepna ho hi vannei chan sei kit. Abraham, Genesis bung 12 vet uva ahile, Pakai in Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, chule na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagot nagam chu jon tan. Ajeh chu keiman nangma nam lentah kasem ding, phatthei kaboh ding, jongle namin kakithansah ding ahi. Hitia chun namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei naboh te chu phatthei boh intin. Nangma nagaosap te chu kagaosap ding. Jongle nangma jah a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahi ve ti. Pathen thu phatthei boh peh tahen. Genesis bung 12 chang 1 na pat a isim lhah nau, tua chang 3 na chun Pakai Pathen in Abraham koma, Abraham, nangma phatthei naboh te ken phatthei kaboh ding, nagaosap te kagaosap ding. Pathen in, hungin keiman nanga dingin gam nomtah mun nomtah kasempeh nave, hilai chun koi tange, ati. Pakai a kitepna ana geldoh kit, Abraham ana houlimpi kit in ahi. Abraham koma Pakai in akitep ven, tunin Abraham. Matthew in Abraham a kipat a Jesu kagun sun in, Pakai Jesu Christa tuna Christmas iman nau. Jesu hung pen a thusim a hung sun ahin, Abraham a hin pat in, Abraham a pat David gei, David a pat Babylon sohchan gei, Babylon sohchan a pat a Jesu Christa pen gei. Khang thusim chu gui tan poi ti tan jop man in ahi. Hiti chun Pathen hin amite dinga kitepna sumil lou ve Pathen ana dinpi jing jing ahi ti chu ive uvin ahi. Abraham hi Pakai Pathen in ipi jeh a ana koudoh khel khel ham itile, avel sei kit u hite. Genesis bung 3 chang 16 na a, numeinu sun alu suhchip ding. Isaiah bung 7 chang 14 na, Pakai in akitepna banga, nungah chu gai ding, chapa ahin ding ahi. Hiche Pathen in eiho toh mihem amelchihna, Pakai mihem hi asemsa mite alungset a amelchihna, Pathen mite aumpi ti amelchihna, aphotchet theina dingin, photchetna podoh thei ding Abraham ahin kou in. Abraham, Ur a konin, nachenna chena gam a kon hung potdoh tan. Achenna gam chu Pathen phatthei aboh nomna gam hilou maithei. Hilai mun chomden a le Abraham a dinga vang achan theilouna mun hi maithei. Hijeh chun Pakai in phatthei aboh nom jeh a chu momdoh dinga akou ahi. Christian in koi Pathen in phatthei eiboh got teng le hin, jat chom mai got tu idinmun a Pathen phatthei boh theilou ti geldoh ding ngai ahi. Kei jong kadinmun hi kakichon lou ahile la chu phatthei kachang thei poi ti geldoh angai e. Hijeh chun Pathen Abraham hungin, nahung potdoh hilai mun a naum ahile, nagaosap te kagaosap ding, phatthei naboh te phatthei kaboh ding ahi ti. Ur gam a um na um den le Pathen phatthei boh lou ding ahi. Sopite ho tuni hin. Akum akum in Christmas in mang uvin, akum akum in. Pakai pen ahin lom tauvin, ti khang dungjuiyin. Ahivangin Pathen a kona phatthei chan a simdoh ding helou um in ahi. Mi atamjon, tukum hi phatthei kachan ding hitam, iti. Ahivangin kum hung thah teng abep kihi jin ipi jeh inem. Ihina ikichol lou jeh ham ti igeldoh ngai. Abraham Pathen in amite akitepna aumpi e, Emmanuel Pathen toh akhutchen nom jeh in, hilai mun a kon hung pon in lungna nakhel ding ahi. Tuna idinna mun ikhel teng Pathen phatthei boh ding ahi. Mipa te ho, minu te ho, cha toh kiti dinmun ikigel tuh ngai ahi. Phatthei boh tah nahi na, vahboh tah nahi na. Pathen in nasei, Pathen nasei pa ijui uva ahile, phattheina tamtah ichan diu. Eiho phatthei boh, phatthei naboh te kaboh ding, nagaosap te kagaosap ding, Abraham koma kitepna pa hi, tahsan chate koma kitepna hi igel lou ngai ahi. Abana ve leu hen, Pakai hi akitepna sumil lou Pathen ahi, ti igel lou ahi tauvin. Hiche a Naomi te Ruth hinkho thusim ive leu hen, hiche a thil kidang tah imu ding ahi. Hiche a ive leu hen, Daniel, Ruth bung 4 chang 14 a pat gasim utin, bung 4na chang 14 a pat hin ve leu hen. Hiche a hin Pakai a kona phattheina akimun ahi. Hichun khonupi hon jong Naomi jah a seijun, tuni geiya gam ngah ding beiya nakoi lou, Pakai chu nanom hen lang, Israel te lah a hiche naosen hung minthang hen. Ama hi nateh nungin nahinsah jou le navah in hung pang teitei hen. Ajeh chu nalungsetna pang jing, namounu, chapa sagi sanga jong phachom jo nun, ama hi nahin pe ahi, atiuve. Pathen thu phatthei boh peh tauhen. Naomi, ajipa Elimelech, Bethlehem a cheng hilou in, Judah khopi a. Achenna kho in kel ahung lha tan, gamsunga neh um tapon. Kel akhoh behseh phat hin, o, Naomi in agel, aneipu Elimelech koma asei, ahipoi. Hilai muna hi Bethlehem a neichenpi pi uva, neiumpi pi uva, phung le chang, nagam le go nangailut jeh a, hiti uva le chate hi kel a thisah gam in neiboh lou hitam ati. Hilai hita neihen jeng uva, nasopinu na nangailut man ichen chen le, hoilai neimu jou ding, ikinso ding hitam, ikinso thei uva koma che taute, nang a neh atam e. Ajinun mi seina nasa tan. Hichun Elimelech apuiyin achate ni, chilon le malon toh kipoh lhon in, Bethlehem a kon in, Moab gam a ga khopem lhon tan ahi. Moab gam a khopem a che lhon ahile, hiche chennau, hiche Moab kho chun neh le chah um nai ahivangin, neh le chah ijat anei vang lungmon anei tapoi, ipi jeh ham itile, a inneipu Elimelech dammo in ahung thi tan ahi. Kum khat jouvin, achate ni chilon malon hung dammo kit tan, achapa lenpa thi kit tan, phat chomkhat jouvin achapa neopa thi kit tan. Bethlehem a kon a kipuidoh a, achate ni toh ajipa, hiche akhopemna gam a thi tan ahi. Ahinla, alung ahung leng tan, thu le la, thusoh le soh kon le ahile, ahung kichaodohna Bethlehem gam a hin, neh le chah anem tai. Pakai in hiche khopi a vil kit tai ti he in, kile kit in ago in, achate amoute ni kom. Achate ni chilon le malon in, ji ana nei gel lhon in, agam mite ni kipui lhon tan, ahivang cha ana nei man lhon pon. Kachate ni, kamoute ni. Nangni ken kacha mel a kamu lhon a, kangailu na, kangailu lhon ahi vang boi. Eiho hi numei golse cha, numei se gol cha ahin, cheng khom khom jongle, kinepna ding adang imacha inei be tapoi. Lungset tah in kile lhon tan. nanu napa te nanga den lang che ti lunglen hon. Kei jong, nangni kilen hen lang, kei jong kahung kipat dohna, Bethlehem gam a kile kit tave, hiche Moab a phu hi sem kahung che doh lou diu ta. Kahe, nanu napa koma kilen hon in, kei jong kahung pehna gam a kile tange ti. Atile, alen nanu nagel in hele, Orpah nagel in asah in, henge heno, ahinai. Ipi ilo diu ham vangse uvin kile mai tave ti. Khat bou lung pon, kei vang kakile lou ding ahi ti ahi, Ruth hin. Ahinla te pin bou, ipi a kile da bou. Najite ni thi ta jongle, kei kadam in, napa beh chun dam in jongle, kei ji hin nei kit ning, kei hin cha kanei kit ning jongle, kacha beh chun nanga kit thei le pha ding. Tule kei jong kaji um tapon, kei jong alang vei kahi, nang alang vei nahi, eini mipi bolna lai ding. Nanu napa kom kile in, khangdong nin chapang nahi. Pathen in chensah lou hen lang, cha le nao nasah hen lang, insung nom tah tah in kisem hen tin, phattheiboh soldoh ding abol. Ruth anom pon. Enu, namite kamite, na Pathen ka Pathen hiding. Nachen chenna kachen ding, nathi thina kathi ding, najan gei geina kajan gei ding ahi. Na Pathen ka Pathen hiding ahi. Kathi tua se nalung kaji ding ahi ti, anom tapon. Alo je alo phat ahile boi, Pathen alen nu pai lha lhan. Ama cheng den tapon kile tan. Kile ding nung agel tan kile tan Bethlehem. Bethlehem a kile chun ipi thusim ana soh am. Hiche Bible chang simna chu ipi dinga hiche thusim ham tile. Elimelech te Judah te phunga dinga Boaz hi ama phung chanpi hi uva ahi. Boaz hi amaho phung le chang khat ahiuvin, inkon khat ahiuvin, a relative hi uva ahi. Insung kinai cha ahiuvin. Boaz hi mi hausa ahi, gam lentah lou lentah ana hi. O, Naomi hung kile tan, achate nin kale tan, numei khat seh seh in kipui tan amonu. Amonu jong, hiti chun cha neilou hi nalai. Amani seh seh te chan hung kile tan. Mihon, ana nuisat, abang khat in, Naomi hung tai ti, ti pa ti. Ama Naomi nei di tahi uvin ati. Aja aja toh Naomi nei di tahi uvin. Aman asei in, ahile hiche Boaz hi mi hausa ahi, boi, hiche lang ama koi ho phung le chang ahi, koima dang jong ahipoi, ja jong jachat ahi, kiphalam ahi. Alou a kon in asol in, changbui ho, changphar ho, hiteng le min, achang a lon adalha ho, changkhai ho kakichomsah jin, hiche chu amani te chan kivahna nei lhon in. Boaz in pen in alungset tan, achonnemna le umchan khanchan ho thusim jouse ahetan, alung ase in, achaichaina in amani, Boaz in ahin kipui tan, Ruth chu achenpi tan, cha aneipi tan ahi. Hiche Ruth toh Boaz in cha chu, i Bible a chimna le ipi ham iti le aja in sim tauvin, Naomi in chapa khat ahin tai atiuvin, Obed asah uve ati chu. A Naomi cha lou ahivanga, Ruth cha vang chu, Naomi in chapa in Obed asah uve ati chu. Obed hi Jesse pa hung hi, chule Jesse chu David pa hung hi khan ahi. Hiche Jesse hi David pa hung hi khan. Tuna David, David, David kiti pa hi koi ham itile, hiche Naomi thusima kona hung potdoh, khangbui hung kimat, Abraham khangbui hung kijop mat pa thusim chu ahi ti iseidoh nom. Hiche khangbui thusim vena ahile, Pathen in Naomi ana vil kitna, ajipa Bethlehem a puidoh a, Moab gam a achenpi vanga chu, hilai muna cha toh jite athi jou vanga chu, Pakai Naomi kile kit tan, napenna gam a phatthei kaboh ding ahile, Naomi in akihet chu. Among teni adalhah kona, adalhah jou lou khat nu vang dalha ta. Ichen khom thei lou diu, hilai mun ichen lou diu ahi. Ichen Pakai in hiche Bethlehem gam vil kit tai ti chu. Hia chula chu chen ding ahi tia. Hilai chun Bethlehem a chun kile kit le hiche phatthei nachang lou ding ahi. Pathen in amite vil dan thah tan gel lou te ti kaseidoh nom ahi. Jeh a iseidoh nom kei le Pathen a kona phatthei chan ding ahin, mun khat a kona mun khat kichondoh ding, dinna mun a kona dinna khat kichondoh ngai. Chuteng le Pathen in, hiche Naomi ahiloule, Ruth hi ana mangcha hihen lang, Jesse se ana hin da le, Obed ana hin da le, hoiche a chu David hung peng ding ham? Pathen in amite hi kiphasam louvin avil in, Genesis bung 3 chang 15 a, Pakai numeinu son hen ati pa subulhit na dingin, khang ahung che, ahung che. Hiti chun amani ana vil kit in, cha ana neisah in, Obed akisah in, Obed Jesse sengin, Jesse sen David ahin, David khanglui thisan chu ahung kisut pan e, kiti mu uvin. Hiti chun Matthew a ivet uva ahile, Pakai Pathen in Luke lekhabu hi gasim leu hen. Luke ahin, vantil chun ama nungjah a kichai Mary, ijeh inem itile Pathen lungdeilam nahi, Luke bung 1 chang 10 a imu uvin. Pakai Pathen vantil in hiche Mary, Joseph jihonu, nungah nu koma chun, ajan ahung kilah pen in Mary, kichai Pathen lungdeilam nahi, ahung ti tan. Pathen lungdeilam nahi ahung ti nu chu koi ham ti chu i Bible a iga mu le John sei tan. Matthew a isim doh le chun, Matthew a isim na chu, Eliud in Eleazar ahingin, Eleazar Matthan ahingin, Matthan in Jacob ahingin, Jacob in Mary min neipu Joseph ahingin, hiche Mary sunga chu Christa kiti Jesu chu peng ahi, Matthew bung 1 chang 16 in asei ahi. Hiche Mary koma Pakai Pathen, Mary, kichai, Pathen lungdeilam nahi, Pathen nachunga lunglhai jin, Pakai nang chunga thil kilah abol ding ahi. Ven, gai nidin chapa khat nahin dingin, kei namin Jesu nasah ding ahi. Jesu, ipi tina Emmanuel, Emmanuel ipi tina, Pathen eiumpi uve, Pathen koi eiumpi, amite eiumpi uve, iti eiumpi ham, tuin kahin. Pathen in amite eiumpi e, Pathen eiumpi uve. Ikichat lou ding ahi, kichat hih uvin ati Bible in. Tuna Pathen in amite aumpi dan, Pathen akitah dan, ahina thusei ho apeh lou dan hi, vela bane cha mite, Pathen ami asemsa jong kisih ta, amasapen a Adam ahin nodoh ta, anodoh vanga chu ipi asei em, numeinu, nangman sei ding ngailou jeh a, nahin tina naneh ahi. Bu nangman naneh lha ahi. Tunia pat a numeinu son hin, nikhat le nalu ahin suhchip ding ahi. Atipeh chu la. Pakai nasei gel da in hi, nasemsa mihemte akisih ta. Chonset akhat lou a themmo chonset gel da. Akisih tisa le suhmang gol. O, Pakai kitepna gel da. Ahin pen le Noah, Pathen alunglhai. Noah koma kong nasuisah, mi nasuhchah sah, napuihoi. Phatthei boh ding ati lai, aumna mun phatthei boh thei lou phat le, ahin koudoh kit, Uriah koma hung potdoh tan, phatthei kaboh ding ahi. Nagaosap mite, nagaosap phatthei naboh te kaboh ding ahi. Abraham in koudoh ahung kit e. Hiti chun khang ahung che le, khang kiphasam ding ahung kit tan. Kal ahung kil, gamsung akil le tan. Ahinla hiche Naomi in Bethlehem a kona ahin puidoh uva chun Elimelech, Pathen in anungsol kit in ama kona ahin asa, amounu a konin, Ruth a konin, ama phung le chang, Boaz kitipa relative insunga konin, Obed apensen, Obed a konin Jesse, Jesse a kon David. Hijeh chun Bible i vet a ahile David, hiche hin Luke bung 2 chang 11 a chu ve, ajeh chu tuni nangho dingin David khopi a humhing khat apeng tai, ama chu Pakai Christa. David khopi a huhhing khat apeng tai, hiche David hi, koi chu David ham ti sei tauve. David khangbui thusim a kona Christa apeng ding ahi ti Bible a kisei. David laltouna in lo ding Pathen ahi ti kisei. Hiche jeh a chu hiche guilhutsah hi, tuni a i Pau Pathen ahi. Tunin jeng David khopi a khat apeng tai, i koima dang ahipoi. Emmanuel Pathen Jesu Christa ahi ti chomcha seidoh nom ahi. Pathen in thu phatthei boh peh tahen. Chan chu chomcha ding ka sermon ding ka kiman nau tante, keima ka chan tante.